Bjorn Fråtsson. Τα χουί σάνε. Γιατί έχω κάνει πάνω μου στην Ελλάδα. Έκο ράουντ. Kyllä se 95 on 2. Jaa, aivan. Siis seal pihko peaks enne. Poleks see teine shot läbi seina olenud, siis oleks... Noh, kraab ma viskan. Ma viskan 4 naati, ma olen ikka poole tullut tule. Type... Aaaa! Ma vittu, davai, jõu. Mätas close, close. Mul oli 8 elu kokku. Üks on sette. Sel. Ah, ei ole kui. Ära klatsi, ma imen lahti sul. Täna heidu info! Tera mulle meeldis see, kuidas üks sõn lõst põrnis molli, siis mingi aaaah! Mis? Õppisid kasitama või? Kuna on pukku pustu? Seal nurga taga paremalt on. Hetke tavada, kui julgen ennast tavada ja hulkumas meelus mul jääne sai. Elus kui õige lugu kõlla, sa puutusest muusikaks, see tunne mida vaja on. Ei teda! Van loo. Mida? Kevin, vastab, mida? Mida? Oh, kus sa oled? Kus sa sinna sai? Üks on trüppel taga. On vähe. Üks on veel. Suka. Okei, nüüd ma proovin selle smoogi panna, ootame, äkki läheb meil. Okei, press. Nüüd võib midi minna, oota, jookske shorti sisse lihtsalt. Okei. Miks ma seda smoke ei näe? Okei, see smoke lihtsalt fadis ära, see fadis ära. Maybe reload. Kõik palju lihtsalt, see on vähe rohkem. Ei vaa, ma vaatan nüüd karaokeid minukel vaata, see mingi tants vaata. Kui tuli hommikul, ma ütlesin, nad tõrnas, ma näen kihlad sa midagi teinud. Nad ütles, kuna ma palin tuli niimoodi nõppu, ma palin tuli niimoodi nõppu. Ma tunnud, ei nüüd, ma kirjutasin karaole, et ütles, et ta ei pannud oma kätt isegi ligidale mulle. Ma on rõpa. Jäs kõike. One name man. What do I mean? Double big man. Tushy. Well, yeah, they were the wheel.
tule siia, sul on tule siia, tule siia. Nüüd vaata, vaata meine. One on B guys, bomb on B, right there. Plant in B. Good job. Good job. Mida ma tegin sulle? Ei tea, ma niisama. Palas, las ma. Palas läheb tagasi, see on B. Joo, 10 minuut peera. Ramp on üks. Tetris. Appa, ma sain näin seeste paiset. Bull! Ka nahu! Ei, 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 ei,